Já, það er nú sagt að tískan fer í hringi, en í þessu tilfelli þá held ég bara Guðrún frá Lundi sé klassík, þar að segja bækurnar hennar. Og það er bara eitthvað við þær, þær eru svo alþýðlegar og ljúfar og notalegar að þær bara eru sígildar. Þú er alltaf haft áhuga á Guðrúnu og bókunum hennar. Já, það liggur, ég geti sagt, frá blautu barnsbeini. Þannig var að þegar ég var krakki og var alast upp í miklu nábýli við ömmu og afa, þá var hlustað á spólur frá blindrafélaginu. Afi hafði mist sjónina nánast og ég man sjálfur mig svona kannski 7-8 ára í eldhúsinu í ömmu og afa að hlusta á Dalalíf og sauma út undir leiðsögn ömmu. Þetta var afskaplega notalega stundir. Síðan hef ég bara eiginlega haft áhuga á þessari mætu konu. Sennilega á þessum aldri hef ég nú haldið að hún væri frá mínum lundi, þar að segja Lundarækjadal, en svo höfum við örlögin þín og þannig að ég flutt í fljóti sem unglingur og þá verður hún svona aftur á vegi mínum í óbeinni merkingu, því að hún er jú kennd við þann lund. Og svo eiginlega í þriðja skipti því að ég flytting á Sauðárkrók og fer að vera með söguleiðsögninu bæinn, þá svona fór ég kannski virkilega að grúska í hennar ævi og bókum svona fyrir alvöru. Og hér setjum við í horninu að lundinu mennar á hér safninu. situm við í horninu hennar hérna í minjahúsinu á Sauðárkróki og það, hér er náttúrulega bara ýmislegt sem minnir á hana, kaffikannan og nú fátt sem kemur oftar við sögu sennilega í bókunum nema heldur kaffið og uppvælingarnar og hér eru bækurnar hennar og textin í bakgrunni og þetta er bara dásamlegt, þetta er bara einn af mínum uppáhaldsstöðum. Það er ekki algengt að höfundur sem er dáinn fyrir tæpum 40 árum verði metsölu höfundur aftur. Nei, ég einmitt hjó eftir því, ég undraði mig nú á því af hverju bækurnar hefði ekki verið marg endurútgefnar. Ég vann nú á bókasafni fyrir ekkit margt löngu og það var endalaus eftirspurn og þær eru víða orðnar mjög slitnar og ég held hún sé með allavega útlána hærri höfundum ef ekki svo útlána hæsta á bókasöfnum landsins. En mér skilst að það þurfi mikið til að endurútgefa bók og láta það standa undir sér, þannig að þetta hlýtur að vera afrek út af fyrir sig. En Guðrún sló jafnvel Halldóri Laxness við á sínum tíma hvað vinsældri var þar. Já, svo er sagt og ég er líka alveg viss um að það voru einhverjir sem að lásu bækurnar en höfðu kannski ekkit endilega hátt um það. Það fengu nú svona misjafna dóma á sínum tíma en ég held hún sé svolítið að fá uppreisn æru í dag. Guðrún alltaf kennd við Lund í Fljótum en vita margir hvers dóttir hún var. Mér er það til efs. Ég hugsa að menn verði alltaf að byrja á að googla hana sem frá Lundi fyrst. En hún var vissulega Árnadóttir og hún elst hann upp á Lundi til já, svona cirka 10 ára aldurs. Þá flytur fjölskyldan hennar svo títt var á þessum tíma bjuggu á mörgum stöðum. Hún býr hérna á Enni á Höfðaströnd, svo flytja þau alveg þvert yfir fjörðin og flytja út á Skaga. Og sjálf hóf hún sinn búskap á harðbýliskotum í Austur Húnavatnssýslum, bjó á fleiri en einu stað þar. En fer svo aftur á Skagan, hann í nábýli við foreldra sína og endar svo hérna á Sauðárkróki. Það leyti sem hún fer að gefa út bækurnar. Þá flyst hún hingað, orðin bara fullorðin, verða 60. Þannig að Sauðárkrókur er hennar bær. Já, svona vissu leyti. Ég vil nú bara eiginlega eigna nokkur Skagfirðingum yfir höfuð. Hún hérna á ítök á mörgum stöðum hérna og ég held að við Bóndakona, við höfum aldrei farið að skrifa og gefa út bækur. Já, mér er nú sagt að hún hafi ekki sjálf farið með fyrstu handritin til útgefenda en vissulega með hennar leyfi. Það var maður sem vissi af þessu hjá henni og fékk leyfi til að fara með þau. En í rauninni er hún byrjuð að skrifa miklu fyrr og hún segir frá því sjálf í viðtölum að hún var að skrifa Dalalífið sem unglingur og svo þegar hún fer að búa þá mun hún hafa brennt handritinu. Þetta var til á blaðsnepplum og bréfum út um allt hjá henni. Hún skrifaði allt sem fyrir varð og hún skrifaði meðal annars í stílabækur barnabarnanna. Þau skrifuðu í aðra hverja línu og hún nýtti hina línuna. En svo sem sagt, þegar hún fer að búa þá brennir hún handritin. Það var ekki ætlast til þess að bóndakonu í sveit eyddi tímanum sínum í svona hluti. Þannig að hún í rauninni verður að rifja þetta allt upp og byrjar aftur að skrifa löngu seinna og svo er ekkert gefið út fyrir en að hún er þarna nálgast 60 og eftir það var ekki aftur snúið af því hún
gefur út í það heila 27 bækur og á einhverju 28 árum. Þannig að það var mikil eftirspurn og henni þurfti anna. Guðrún var sérst gift Jóni Þorfinnssyni. Hann var smiður og hann fór mikið Og trúlega hefur hún tekið aftur til við skriftir þegar þau bjöngu í afskeptum kotum í austrum Húnavatnssýslunum. Hún var mikið ein. Það til saga því að það hefur komið kona hana til hennar og einn af þessum stöðum hefur náttúrulega fjórir sem þessu bjöngu og þar hefur verið blaðsneplar út um allt. Þannig að þá hún tekið til við að skrifa sögurnar sínur upp aftur og kannski semja nýjar. Þau áttu þrjú börn, það voru Freysteinn, Marín og Angantýr. Það ekki, ég hef ekki heyrt af því að þau hafi skrifað, eða sérst Marín, en það eru til allan að tvær ljóðabækur eftir Angantý, hann bjó á Skagaströnd. Og Freysteinn mun hafa verið hagmaltur líka, en hann var mjög hófar eins og reyndar Guðrún sjálf og það kom ekkit út hann. Jón var svo þekktur hafiðringur hérna í héraðinu, Þorfinnsson, og það tölver til eftir hann bæði útgefið og útgefið. Hvenær lastu út Dalalíf fyrst og hversu oft ertu búin að lesa það? Sko, ætli ég hef ekki lesið það fyrst svona 14-15 ára. Ég náttúrulega, eins og áður sagði, hlustaði á hljóðbókum. Ég hugsa að ég hef lesið heildarsafni svona 5 sinnum í það heila. Og það gerir þá eitthvað 10.000 blaðsýra því ég las eitthvað stara Dalalíf var í lengsta skáldsaga í Evrópu 2100 okkar blaðsýra í það heila. Og nokkri kaffibollar á meðan. Nokkri kaffibollar, reyndar, ég veit ekki hvort ég geti sagt frá því þessu viðtali, ég drekka ekki kaffi sjálf, en þeir eru nokkri í bókunum allavega.